Atongoi ngalĩkonĩ ya broad-based nĩmaendeea kũtetea silikalĩ na kũweta kana mathooa ma mauta ma mĩtokaa mambatĩte nthĩ yonthe kumana na kaũ ũla ũkũsĩĩwe nthĩ sya nza, na mũno Iran, maikany'a ngalĩko ya ũlei kũeka kũlikĩlya silikalĩ thĩna wa kwambata kwa mauta. Maineenea kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Likuyani, kauntinĩ ya Kakamega, atongoi aya nĩmaendeea, kana nĩmenda ene nthĩ kũendeea kũkwata mbau President William Ruto, maiweta kana wĩa wake nĩwonekete isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Matongoew'e nĩ mũyumbe Cyprian Nyakundi wa kĩlĩo mbunge kya Kitutu Chache ya ĩũlũ, atongoi aya nĩmaendeea na ũtũla mũtĩ ngalĩkonĩ ya ũlei, maiweta ta ĩendee na ilĩla silikalĩ mavĩtyo mate mayo ma kwambatya mathooa ma mauta, na kũweta kana mauta mambatĩte isio kĩvathũkany'o kumana na kaũ ũla ũendee na ũkũsĩĩwa kũndũ ta Iran, na ũla ũtumĩte mathooa aya methĩwa na mathĩna. Watulize boli. Wale hawana maono, hawana mpango, hawana form. Sisi tutahakikisha mambo imeenda sawa sawa, na nataka kushukuru wale ambao wamesimamia maneno ya matatu na maneno ya taksi kwa sababu ya kukuja pamoja ili tuweze kutatua, na watu ya bodaboda, ili tuweze kutatua shida ambayo tuko nayo ya mafuta nchi mzima na the whole world. Tunaomba ya kwamba tuwe pamoja. Wakati kulikuwa kuna COVID, bei ya mafuta ilipanda, tulikuwa tunanunua mafuta na geleni, lakini hawakufanyia maandamano Uhuru Kenyatta. Si ni kweli ama naongea uongo? Wakati kulikuwa kuna vita kati ya Russia na Ukraine, Uhuru alikuja kwa TV akatuambia bei ya mafuta ni kwa sababu ya hiyo vita. Hawakuenda kwa street kumfanyia maandamano, lakini wanamfanyia William Ruto, ijapokuwa wanajua kabisa sababu bei ya mafuta imepanda ni kwa sababu ya vita vya Iran na watu wa Israeli. Maendeea na ongela kana silikalĩ ya Kenya no ĩtatĩtwe o vanini kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya yĩna mauta, ona ethĩwa mena mathooa me ĩũlũ. Kwĩthĩwa kwĩ nthĩ ingĩ ite na mauta, ateo ngalĩko ya ũlei ĩendee na ũtũmĩa kĩtumi kĩĩ kũvũthĩĩsya kana kũleana na silikalĩ. Tunashukuru serikali ya William Ruto kwa sababu kupitia ile G2G, nchi jirani hazina mafuta, lakini sisi angalau tuko na mafuta. Na ndio maana mliona juzi wakati kulikuwa na maandamano ile ya maneno ya mafuta, walikuwa wanavunja maduka ya wale ambao wamekataa kupatia Wamunyoro pesa. Mimi ningependa nimwambie wewe Wamunyoro, sikia na usikie vizuri. Kama vile Michuki alimalizana na Mungiki, hata wewe hiyo tabia yako hautaruhusiwa. Hiyo tabia ambayo unataka kuleta ya kwamba wale ambao wanakataa maneno yako. Tafuteni kitu ingine ya kuongea, acheni na mafuta, kwa sababu mnajua mafuta yamepanda kwa sababu gani. Nĩ kumana na kĩĩ vala maendeea na ũkũnĩa President William Ruto maleve na kũkũlya ene nthĩ kwĩkala vakuvĩ nake na kũmũkwata mbau mate kwaanywa kana kũtũmĩa ũteti ũtaĩlĩte. Tunaomba ya kwamba tushirikiane, tukae pamoja, tuishi pamoja, tusiwe watu wa chuki, tusiwe watu wa kutenganishwa na maneno na chuki, tusiwe tunatenganishwa na maneno ya kijinsia, tusitenganishwe na maneno mengine. Nyinyi tumekubali tushirikiane? Mtampatia William Ruto two term? Nionyeshe two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Aendelee asiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ni two term, si two term? Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.